Mira, mi gente, ahora sí lo terminamos. Acabamos de tirar el clear ahora mismo. So, mira qué bonito quedó, bien brillosito. Tiramos blanco hoy y también clear. Qué bonito quedó el avión, bien brillosito. Mira esto, qué lindo. Un bonito trabajo. Y eso que no pintamos los motores. Si no, aquí todavía estuviéramos aquí. El día del pavo, imagínate. Nosotros aquí metidos. Mira qué lindo quedó. Son casi las 9 de la noche, 8, no sé en verdad, pero mira qué bonito quedó por abajo. Tremendo trabajo que hicimos hoy aquí. Estamos aquí desde las 7 de la mañana. Haciendo el 777. Tremendo avión este. Esto está grandísimo. Nos gastamos casi 70 galones de pintura hoy, entre primer y pintura. So, ahí quedó.